Ɛ ɣɔw piny ca lat piny tin ci ben kɛ tin mɔ. Puɔth a kuäär. Kath lɔaac mi di̱i̱t walɛ. Rɛy kä min ci Kuoth kɔn cual thi̱n. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö ni ɣöö gua̱a̱th in bak kɛ ɣɔw wä run ci Kuɔth cɛ te wanɔ. Kɛ kui̱ pi̱i̱ni tin kɔn ni cɛ ŋun kɛ gua̱a̱n tɔɔt in da̱ŋ ŋuɔ̱t kɔn jɔɔr kɛn kɔn ni kɔn cop ɛn wanɛ. Ɛn täämɛ bä ŋuɔ̱t dee kɛ mi guur ɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ ni wä Kuɔth in cɛ jakä bak kɛ ɣɔw ŋuɔ̱t ni ji̱n thi̱n. Puɔth a kuäär. Pal. Luaŋ nhial kɛnɛ piny. Luaŋ nhial kɛnɛ piny. Kuoth in ci raan cal kɛ cätdɛ. Kuoth in tuŋ kään a kap nhial kɛ kui̱ nɛɛni kɛ. Ŋa̱c yɛ ŋɔak diaal gɔw wä kä ji̱. Cakɛ mal thiec kuäär Kuoth. Ku ni̱n kɛ nyinku, kä päth kɛ nyinku, kä run kɛ nyinku. Cä thiec kɛ kui̱ nɛɛni da̱ŋ rɛw tin puany kɛ ji̱ kɛ kui̱diɛn walɛ a buɔ̱n ɛmɛ. Ti ruac buɔ̱n ɛmɛ kɛ ji̱ kɛ kui̱diɛn. Kä tik thiec, kä tik mi bäär ca thiec. Jɛ wee bɛ yɛn ɛ Gatdu ni Yecu. Thiecɛ riet ɛmɔ kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ. Ci puɔth ɛmɛ ciɛ ŋun kɛ mi kɛn ci mɛ kaatku ti̱ti̱. Luaŋdu kɛnɛ nhökdu guur kɛ piny. Cakɛ tëk mɔ bä thiec. Kä cakɛ tap mɔ bä thiec. Luaŋdu kɛɛl kɔ kɛ gɔɔy kɛ ciöt Gatdu ni Yecu.